Lalu, Itu saya pada 1 juta subscribe kok gajian. ya iya ya. Mak Damis bisa kok. Aku nganu orang Mek nanti Damis. orang nanti 1 juta orang wis entuk. Itu harus Bang sing Surya Manuru lho Mas. Kuwi anu Pak. Subscribe di 200 ya. Bagus. 200.000 maksudnya. ya ya batas minimal kan saya Ini masa. sampai ini 200 usah. Ayo. Untuk duit 14 juta. 14 ya. Tak sah. Mek Damis kalau 5 juta. Lek Damis ki sapa? Mek Damis apa sapa ya wong cepet itu. Dia mau kan anaknya kan ceritanya kan nggak ngomong. Yo kancane sudah kerja, sukses itu pengangguran, terus ditengok main. Lah karepmu ki piye le pengennya opo? Pengennya anu mak kayak keluarga pun juga. Emang Damis nomor berapa? Lek Damis cuma anu ya, terus tuwek kayak mak ngono kuwi. Anu jeneng mak. Terus anu mak jeneng dadi YouTuber lah modalnya iki apa? Kamera. Ya rasanya piye? Apa jadi sekian lalu jajan piro lah pas duit itu nek ngumpul saka Inggris kayak 50.000 100.000 berkumpul 2.500.000 dikei mahal 5 juta lah jadi 3,5 terus dikirim 1 untuk kamera langsung akhirnya saya dari mantannya dari tuku mobil Bisa tuku mobil. dia rumah dia mobil siapa YouTube siapa YouTube siapa kagak kan Anu apa sih gue endorse yang boleh followers yang dari konten IG dulu Mungkin rasa di privat. dari endorse apa nggak uang saya terkenal tes Inggris kayak gini usah hotel food kenapa kalau sekolah Lambang bersama keluarga guys di desa Pelang sama tante itu oke dan Boyolali itu menikmati sepik dengan saudara guys anak muda itu akan sesuatu yang aneh-aneh terus sih konten-kontennya ini bikin keluarga nah apa kontennya mau ngeprank yang boleh ini ibu mau waktu ini bang sehingga tak mau salah tiga ya Lita Tami bangun itu kan mau salah tiga gue yang ngeprank mama ya rapi nggak keseruan malam bersama istri dan adik nomornya cinta nunggu sebelah guys sebelahnya belum jadi tiga sudah apa dan sana nggak satu ini percikan kan konten betul percikan ya sangat sama biasanya kan orang ya coba lah tanya pemirsa setik sama kasih kecap enak enggak bisa dijawab di kolom komentar makan setik boy lah ngomong lagi sama bantu sama yang dia malah besok aku endorse ya kan iya tapi mau lama gitu FYP ini ya yang ngomong tapi maksudnya jadi apa biar nyangkut mau kan nah nyangkut mau kan di lowongan kan nanti di lowongan kan mau terpilih kan aku senangnya Vita berarti pakai Apa lu? BPN itu
Boyolali maju. Mana videonya Pak ini? Aneh, selamat hari raya. Dia jangan jelas ya. Ini sekolah tuh. Orang. Maju videonya. Eh, Maju. apa nih? Boyolali maju. Bingung kan? Betul ya. Ini anak. Nah, kita yang nanya neng, tapi sebelumnya itu neng itu pesan. Iya. Tendang gondang. Yang ada sih. Kok malah tutup dulu? Era. Mau be awal semua. Kita tak masuk sebelumnya.
Ini pasti es krim. Karena ini ada Mungkin otak ya. Belum waktu ya. Ini tuh. Hah? Yuk, ngomong mana orang tuh? Mana? Apa warung? Nggak jadi beja tuh. Berarti gimana lagi biar naik ilang keren, biasanya ngilang itu supekan ini. Tahu mana kayak nanti. Ambil anak mau tuh. Berarti bangsa ini kan Bagaimana? kayak turu orang biasa motor sih. Masih ada. Anak-anak itu tidak berteman juga. Susah anak-anak. Sana juga susah. Tak rawat juga siapa. Fan beratnya Dus Kausar saya. Al-Falah Al-Falah itu lebih Al-Falah nanti Al-Falah enggak makan orang itu sama dengan Cimo. Itu kok gue yang salah. tapi kan ditabangi Ini nggak apa itu. saya jenis pada Al-Falah nah NU santri ini Apa ya? Berarti siapa kamu santri nih? NU aja jadi habis itu ya Al-Falah Ini. Aku mes. terus juga tuh jadi kan biasanya mas kemudian ya bisa Emang bedanya. biasanya ketika sini Senang kali. tapi mungkin lebih biar Oh lah. Butuh pisang. Diunggulnya semua tuh.
Jawa berapa terus tadi? Ya iya, menurut aku ya. Gua tak kasih dia tak aku menurut aku enak. Udah nggak boleh sayuran sama. Nggak sama. Emang kentang nak coba terus ya. Mending wortel daripada itu. Aku ya pikir aku mau. Nih kentang. Ya kentang. Sejak ini makan. Sok nanti tinggal di mana? Bulan ke depan. Masuk. Tahu tak akan pindah nanti mau nanti satu orang pindah. Kalau pindah satu privasi itu malah tinggal naik motor itu berarti gimana? Oleh masih ada ini. Oleh masih ada ini. Dan kan jalan aku kayu enak sebelah. Emang orang enak sebelah. Jalan aku kayu enak ya. Boleh jalan tak? Di kanan. Lo rata belak belum trek. Oh sama lah. Lagi enggak. Bila tuh Kayak mana? Ya kan aja. Bungkus sama. Bungkus yang boleh. Nanti bungkus. Ya ya. Aja toko dia. Toko yang sebetulnya tilapnya mbak ketaan juga iya kahayang ya. Sebelah. Kita ayamnya juga. Lara, kita ayamnya juga dewi ya. Dan enak. Ayo. Belum tinggal di kan uangnya gitu. Lah orang gitu. Orang. Tapi bahan-bahannya juga. Gue kayak gitu. Yuk pernah kemana enggak? ya melok yuk. Enggak. Tapi nak kamu nenek selalu gak ke sebelah rasa pisang itu. Terus nek simo kae enak. Tak kayak Memang nanti dibungkus wae. bangan nangis. Kan bi ami semua. Memang nanti ya. Bi ami, bi lala gitu. Leliana yo dulu mas dewe aku yo. Rana uang gitu. Cara nek uang itu. Sing tak larang ya. Orang. Ya, dan kalau misalkan kan orang lagi tidak tidak. Oh, apa ya? Pelatih. Wah, habis masuk memang Tempe ya. TV ini mah. Masa rusak ya? Pinela. Kalau kampung. Masakan itu loh. Hah? Masakan itu. Oh, Mas. Yo tinggal. Masakan itu segar kan? Belum. Kita bapak di bulannya. Uang doang. Ini aman-aman banget tinggal ini. Oh, nanti rakyat tamu situ Joy. tidak. Hah? Oh, Pas jeneng. tak tinggal nenek kan lo. Nek ono ngerjak iya. Terus Saat ini Mbak Piara jadi ije, yo dolan ning simo, aku ning kene kan. Iku sampai. mana kuyo nah. Ini kan yang bapak ibu enak gitu. Ayo dengan kuyo. Wasan. Udah. Kalau udah kamera ketutupan rambut tahu tuh. Empat ya. Tapi yang Alon-alon. alon-alon nih. Nah, iki nek.
Thank